olen Thea Teinemaa ja räägin täna meie auditist, Riigikontrolli auditist pealkirjaga siis riigi tegevus tervishoiuteenuste kvaliteedi tagamisel, mille tegime koos kolleeg Pille Kuusepaluga, kes samuti siin istub. Enne kui asun rääkima auditist, siis väga lühidalt Riigikontrollist. Et Riigikontroll auditeerib riigi ja kohalike omavalitsuste tegevust kõigis riigi ja kohalike eluvaldkondades ja viimastel aastatel on olnud erifookuses just tervishoiuvaldkond. Te saate kõiki meie auditi aruandeid ja muid publikatsioone huvi korral ka lugeda meie kodulehel riigikontroll.ee, sealhulgas ka seda auditit, millest siis nüüd hakkan rääkima. Ja audit käsitles siis riigiasutuste tegevust tervishoiuteenuste kvaliteedi tagamisel ning käsitlesime täpsemalt siis Sotsiaalministeeriumi, Terviseameti ja Tervisekassa tegevust aastatel 2018 kuni 2023 esimene poolaasta. Auditi viisime läbi eelmisel aastal. Ja nagu teie siin väga hästi teate, siis tervishoiuteenuste kvaliteet on muidugi väga-väga lai mõiste, et seda võiks käsitleda väga erinevatel tasanditel, väga erinevate nurkade alt, nii et pidime tegema valikuid, kui auditi fookus seadsime. Ja põhiteemadeks said kõigepealt küsimus, kas tervishoiuteenuste osutajatele on seatud täpsed ja selged ja ajakohased kvaliteedi tagamise nõuded, samuti Terviseameti järelevalve nende nõuete täitmise üle ning ravi kvaliteedi hindamise ja parendamise valdkonnas vaatasime ravi kvaliteedi indikaatoreid ja ravijuhendeid ning samuti käsitlesime natuke riigi tegevust siis tervishoiuteenuste inimkesksemaks muutmisel. Mida me ei teinud, oli see, et me ei viinud läbi kliinilist auditit, et me ei hinnanud siis reaalsete teenuste kvaliteeti, vaid just keskendusime riigi tasandi tegevustele. Ja samuti me ei võtnud fookusesse patsiendi ohutuse süsteemi, sest et seoses uue vastutuskindlustusega on selles valdkonnas toimumas palju muutusi. Kvaliteedi tagamise nõuded, siis see esimene teema, käsitlesime seejuures kõige põhjalikumalt määrust nimega tervishoiuteenuste osutajate kvaliteedi tagamise nõuded. Ma ei tea, kindlasti osad teist teavad seda rohkem, osad vähem, aga see on põhjalik, ütleme kõige peamisem õigusakt, mis siis sätib nõuded sellele, milline peaks olema kvaliteedi juhtimissüsteem tervishoiuasutustes, et mis puudutab teeninduskvaliteeti, ravi kvaliteedi tagamist, patsiendi ohutust ja nii edasi, et just see kvaliteedi juhtimissüsteem. Ja kui väga lühidalt öelda, siis meie järeldus oli, et see määrus on liiga üldsõnaline ja kohati on need mõisted seal ebaselged. Aga kui rääkida pikemalt, siis meie jaoks oli väga oluline neid nõudeid analüüsides saada aru just sellest, kuidas tervishoiuteenuste osutajad päris elus neid nõudeid mõistavad ja rakendavad. Ja viisime läbi küsitluse, siis selles osalesid HVA haiglad, iseseisva statsionaarse õendusabi osutajad ja ka suuremad Tervisekassa suurema lepingumahuga siis eratervishoiuasutused. Ja meile vastas 39 asutust. Saime sellest küsitlusest väga huvitavat teavet. Enne kui ma nendest näidetest räägin, siis ütlen meil igaks juhuks üle, et meie eesmärk ei olnud neid asutusi kontrollida, vaid me küsisime seda infot just selleks, et hinnata nende nõuete siis täpsust ja selgust. Ja need nõuded, see määrus kehtib põhimõtteliselt samas sõnastuses kõigile Eestis tegutsevatele tervishoiuteenuste osutajatele, olgu see siis hambaarst või perearst või piirkondlik haigla. Et need nõuded kvaliteedi juhtimissüsteemile on põhimõtteliselt samad. Ja näiteks on nõutud, et kõik asutused viiksid läbi kliinilisi auditeid, teeksid enesehindamist, et oleks olemas teatud tegevusjuhendid, et tehakse rahulolu-uuringuid igal aastal. Ma ei hakka ette lugema neid täpseid numbreid, saate siit slaidi pealt lugeda,
aga asutused vastasid meile küsitluses päris sageli, et nad ei ole tegelikult neid asju teinud või neid nõudeid järginud. Ja nad ütlesid selle kohta nii, et näiteks, et selle tegemine ei ole meie asutuse teenuste profiili või asutuse suurust arvestades nagu tehtav või mõistlik. No näiteks seesama kliiniline audit, et selle kohta, et määruse kohaselt peaksid kõik asutused siis ise läbi viima kliinilisi auditeid oma teenuste osas. See oli ka üks näide sellest, et kuidas neid määruses toodud mõisteid tegelikult mõisteti erinevalt, et mõned asutused, paljud asutused said sellest aru nii, et on mõeldud kliinilisi auditeid, mida asutus ise teeb, aga oli ka neid, kes tegelikult rääkisid hoopis Tervisekassa läbiviidavatest kliinilistest audititest, et kui nad olid sinna valimisse sattunud, et selles mõttes oli asju, millest saadi erinevalt aru. Ja Sotsiaalministeerium on seda määrust tegelikult täna uuendamas. Kokkuvõttes ütleks veel seda, et loomulikult on Eestis väga võimekaid tervishoiuteenuste osutajaid, kes suudavad üles ehitada väga hea kvaliteedi juhtimissüsteemi sõltumata määrusest ja nõuetest, aga riigi seisukohalt on oluline, et need nõuded oleks piisavalt asjakohased, arvestaks asutuste erinevaid profiile ja suurust ja oleks ajakohased, et tagada vähemalt teatud miinimumtase igal pool. Nii. Järgmisena või ütleme nõuete puhul rääkisin eeldustest, mille täitmine peaks aitama siis head teenuste kvaliteeti tagada, siis räägin nüüd natuke sellest, mis puudutab selle ravi kvaliteedi jälgimist ja hindamist ja ütlen kohe ka seda, et audit oli küllalt mahukas, et kõigest kindlasti ei jõua täna rääkida, et püüdsime meeskonnaga välja valida need teemad, millest lootsime, et mis teid rohkem võiks puudutada. Ravi kvaliteedi indikaatorid on siis kokku lepitud numbrilised näitajad, mille alusel saab kohe automaatselt andmete põhjal jälgida näiteks teatud aspekte ravitegevuses ja kliiniliste auditite kõrval on see selline uuem ja tõhusam viis, siis, kuidas ravi kvaliteeti jälgida ja rahvusvaheliselt samuti on päris paljud riigid arendamas just sellist indikaatorite süsteemi. Eestis on muidugi väga kogutakse mitmesuguseid andmeid, mitmesugust tervishoiu valdkonna statistikat, aga just ravitegevuse, ravi kvaliteedi kohta annavad kõige täpsemat infot Tervisekassa eestvedamisel koostöös ravi kvaliteedi indikaatorite nõukojaga arendatud indikaatorid. Et siin slaidi allosas on mul ka märgitud, et kui te ei ole veel nendega võib-olla nii väga tuttavad, et siis saab need leida Tervisekassa lehelt. Ja need indikaatorid on umbes 10 aastat tagasi alustati arendamist ja need on nüüd arendatud 10 erialal 40-st. Pean küll ütlema, et õenduse erialal seni veel eraldi indikaatoreid ei ole. Aga uurisime siis seda, et kuidas see indikaatorite süsteemi arendamine on edenenud ja ka eelkõige seda, et kas on neid indikaatoreid praktilisel viisil kasutatud, mida on välja arendatud. Et muidugi üks esmane probleem kohe kõigi osapoolte jaoks on olnud see alusandmete kättesaadavus ja kvaliteet, et on saadud teha neid indikaatoreid, mida meie olemasolevad andmed võimaldavad ja mitte alati võib-olla neid, mida oleks kõige vajalikum jälgida. Samuti nii Tervisekassa kui haiglad kui erialaseltsid ütlesid meile, et väga suur probleem on see, või väljakutse on see, et kuidas ikkagi nende indikaatorite tulemusi vaadates, need on muideks Tervisekassa lehel avaldatud siis asutuste lõikes need tulemused. Et kuidas, kas need on ikka võrreldavad, et kas need võimaldavad teha piisavalt nagu täpseid otsuseid ja järeldusi. Ja kui me uurisime, et kas neid indikaatorite tulemusi jälgides ja seal teatud probleeme või varieeruvusi tuvastades on mingeid praktilisi muudatusi, näiteks asutuste töökorralduses või riigi tasandil tehtud, et siis selgus, et üldjuhul ei ole just nende eelmainitud probleemide tõttu ja samuti ka selle tõttu, et ei ole piisavalt
selgelt olnud see protsess kokku lepitud, et kes siis täpselt peaks näiteks need parendustegevusi tegema, et need osapooled on Tervisekassa, haiglad, erialaseltsid. Aga jällegi lõpetuseks, et see süsteemi arendamine, sellise indikaatorite süsteemi arendamine on kindlasti väga keeruline väljakutse, aga samas kui see õnnestub, et sellised praktiliselt kasutatavad indikaatorid kokku leppida, et siis see kindlasti võimaldab väga tõhusalt jälgida ravi kvaliteeti ja muutusi ja võib-olla varieeruvuse erinevate asutuste vahel. Nii, järgmiseks. Enam ei toimi hästi. Ma ei tea, sama pult ja nupp ennem töötas, aga nüüd ei tööta. No nii. Ravijuhendid. Tervisekassa rahastab siis ravikvaliteedi ühtlustamise ja parendamise eesmärgil ravijuhendite koostamist. Neid siis koostab Tartu Ülikooli juures tegutsev ravijuhendite nõukoda koostöös erialaseltside poolt valitud töögruppidega. Ja ehk siis ma räägin eelkõige praegu sellistest kesksetest riigi tasandil arendatud ravijuhenditest. Käsitlesime seda. Nägime, et sellesse on pandud ekspertide aega, samuti siis avalikku raha, et näiteks 2022 on rahastas Tervisekassa nende ravijuhendite koostamist ja koolitusi 352 000 euroga. Et vaatasime samuti seda poolt, et eelkõige seda, kuidas neid kasutatakse, kas Tervisekassa on teinud ka nagu järeltegevusi, et soodustada seda, et need päriselt jõuaksid tervishoiutöötajateni. Üks aspekt, mida me nägime, oli see, et kuigi on olemas selge protsess, kuidas need teemad välja valitakse, mille kohta neid juhendeid tehakse, et siis seal oli teatavat ebaselgus siiski osapoolte vahel, et kas tegelikult on ikkagi piisavalt hästi kokku lepitud või nagu välja selgitatud, mis on need kõige kriitilisemad teemad, mis neid ravijuhendeid vajaksid. Aga nagu öeldud, siis meie rohkem keskendusime rakendustegevuste poolele. Nende eest üldjuhul vastutab Tervisekassa, et nägime, et sellel perioodil, mida me vaatasime, olid osalt tegemata jäänud need näiteks kliinilised auditid ja sihtvalikud, mis olid ette nähtud ja osalt ka seireindikaatorid, sest et ravijuhendite kohta samuti lepitakse kokku konkreetsed indikaatorid, et siis andmete põhjal jälgida, kas päriselus kasutatakse või järgitakse neid soovitusi, mis on ravijuhendites antud. Ka mõned koolitused olid jäänud tegemata, Tervisekassa selgitusel oli selle põhjus COVID-pandeemia ja nüüd on nad asunud neid ravijuhendeid tutvustavaid koolitusi taas rohkem tegema. Positiivse poole pealt nägime, et kindlasti kliinilised otsustustoed ja see teabehalduse ligipääs, mida Tervisekassa alates eelmisest aastast rahastab kõigile tervishoiutöötajatele, et see parandab ligipääsu mitte ainult Eesti ravijuhenditele loomulikult, vaid ka kõigile rahvusvahelistele ravijuhenditele. Kuigi Õdede Liit meile ütles auditi käigus, et võib-olla selles osas, mis puudutab õdesid, on meil arenguruumi, et üsna palju, et oleks hea ja praktiline ligipääs kõigele vajalikule infole. Vaatasime selle teemal ka seda, mis toimub lähiriikides seoses riigi tasandi ravijuhendite koostamisega. Ja nägime, et näiteks Põhjamaades ja Balti riikides üldjuhul on igal pool samuti sellised kesksed riiklikud ravijuhendid olemas, mõnes riigis rohkem, mõnes vähem, aga jäi silma, et näiteks Põhjamaades on sageli rohkem keskseid tervishoiukorralduslikke juhendeid, et kui toon mõned näited, siis näiteks mis puudutavad patsientide prioriseerimist, et kui kiiresti mingite seisundite puhul täpselt kuhu suunata, sealhulgas kontaktpunktid sotsiaalsüsteemiga, samuti
meditsiiniseadmete hooldamine, suhtlus patsientidega või konkreetsete ohujuhtumite lahendamine, kvaliteedijuhtimissüsteemide kohta ja nii edasi. Ja selle osa lõpetuseks räägin natuke ka õdede vaatest, et Õdede Liidu juhatusega rääkisime auditi raames ja nemad tõid välja seda, et nad hea meelega näeksid, et ravijuhendites oleks täpsemalt kirjas siis, mis on kellegi roll, kui on seal need soovitused toodud, et kas seda peaks tegema õde või arst näiteks. Ja samuti juhtisid tähelepanu, et need juhendid, mis on praegu erinevates asutustes koostatud, et vahel juhtub, et erinevates asutustes on sarnaste protseduuride kohta isegi üsna vastukäivat infot, et kindlasti on oluline jälgida, et nii töötajatele kui patsientidele mõeldud juhendid siis oleksid kõik ajakohased ja tõenduspõhised ja ühtsed. Nii, ma tean, et me peame hakkama lõpetama, aga hästi kiiresti räägiks veel sellest viimasest teemast, inimkesksus. Et riigiasutused on võtnud eesmärgiks inimkeskse tervishoiu, näiteks rahvastiku tervise arengukavas. Selleks on tehtud loomulikult teatud samme, aga pigem vähe ja projektipõhiselt, et jällegi Õdede Liit meile ütles, et kui oli esmatasandi arengukava arutelud, et siis kõik osapooled nõustusid ühiselt, et Eesti tervishoid ei ole inimkeskne, aga kõik said erinevalt aru sellest, mida see täpselt tähendab. Ja ka meie küsitluses näiteks erinevatele asutustele tõid asutused välja hästi palju erinevaid asju, mida igaüks on teinud selleks, et oma asutuses inimkesksust suurendada. No, alates sellest, et digiregistratuuriga ühinemine kuni personalikoolitused, hingehoidja teenus ja personali suurendamine, kui ma seda juba maininud. Et need oli tõesti hästi lai ja huvitav valik, aga samas need kitsaskohti, mis takistavad patsientide kaasamist ja teavitamist, et need võib-olla on meile erinevad osapooled toonud natuke sarnasemalt välja, et lühike visiidiaeg, ajalooliselt välja kujunenud suhtlemisstiilid tervishoiuasutustes ja loomulikult siis töötajate ülekoormus. Ilona Pastarus rääkis oma ettekandes natuke premmidest ja prommidest, see on see minu viimane punkt seal slaidil, et kindlasti inimkeskust aitaks arendada see, kui me laiemalt võtame kasutusele siis patsientide hinnangute alusel võetud kvaliteedi hindamise meetodid. Ja tegime riigiasutustele siis mitmeid soovitusi selles auditis ja samuti käsitlesime muid teemasid, millest praegu ei jõudnud rääkida. Seda saate lugeda Soovikallule aruandes ja seal on samuti siis olemas Sotsiaalministeeriumi, Terviseameti ja Tervisekassa vastused ja info, et mis on nende planeeritud tegevused selles valdkonnas. Ja lõpetuseks sooviksin öelda veel seda, et kui mõne Riigikontrolli auditi puhul piisab täiesti audiitorist ja dokumentidest ja audiitor kontrollib raamatupidamislikke tehinguid, siis tervishoiu valdkonna auditite puhul on meie jaoks äärmiselt oluline rääkida tervishoiuasutuste esindajatega, kutseliitudega, erialaseltsidega, arstide, õdedega, patsientidega. Et suur tänu kõigile, kes on meiega kaasa mõelnud ja eriti tänan täna Õdede Liitu, kes alati annab väga sisukalt õdede vaate erinevatele teemadele. Nii et suur tänu ja head õdede päeva!